pirthe angkang along pachirintidunsi World Human Trafficking and Witch Hunting pu aputhak nelitum dak West Karbi Anglong ahin penta pini dak Hamren Town Multi City Building alongsi do-an asong aphan chehang lapen ke officials atum aphan chehangsi nelitum social welfare ahin pen patirpi ponsi awareness program dengponlo. Ningthelo nelitum department ahin pen keklem pon pining detsi labangso aputhak batai hini angdenglo. Kedamtang 13 May arni ta nelitum klem ponlo, ako pini sitame puthot klem ponlo. Lasi nelitum ahin pen keklem pon asai angdeng an sitame rat ta nelitum aphan angdeng ponlo, lapen laso atengsi ilitum arong rup angkang along an sitame labangso alamthe paklang ponpo, cheponpo. Lapen ke ningthelo labangso aputhak nelitum human trafficking pu labangso athepi sitame dengponsi rong rup along pon pen labangso akam pipo pusi nelitum ahin pen matha pon he. Sitame la pini det keklem pen abang le la ale kedoji pu abang nelitum pu un-e, angdeng angdeng ilitum kadokave cherap chetu pensi klem pon bom nangpo. Lapen isi abang ke witch hunting. Labang itum abang ke kekroi ta pen ilitum Karbi a-society along sitame ason ason amung nangklang bomlo non abang ke, non het jong sitame nane akemuntor tangho, nane la kekroi ta pen kepaklem ta pen penang anak kenahok sitame itum thek pon longlo. Sita non abang ke law dolo laso aputhak, lason keklem ta abangpi bangphu atum aphan sitame itum kangsai pon avarsai jitu government atum deng ponlo. Laso ateng pensi ilitum sitame kadokave cherok tot pen ilitum chethan pon nanglepo, ilitum a-society aphan chethan ponsi labang ke pakom pon nangpo. Athema lason jongsi itum rim pon bom pu itum abang ke kachingthur anatthu abang ke nangkekhamkhedun akethe duk thepikji pusi neli ahin atum abang ke matha ponlo. Sita kadokave ta labangso ahin alam abang ke chini pon nangji, lapusonsi ilitum abang ke ilitum akhei aphan abang ke kangthur pon asai abang deng pon nangpo, pen kekhamkhe abang ke ilitum pajok pon nangpo pusi neli ahin pen matha pon. Ke ilitum arju pon long bomlo sitame ko-an tongsi ilitum ahin pen kedeng pon unlone labang ke neli dak especially West Karbi Anglong ahin pen do-o mati mane a-oso ingbodet tangho, mane a-okorjang ahem ingbodet tangho. Kangbodet mane kopi akangbodetlo. Mane risomar along ke kadunjui anchot pen tongsi a-guardian atum la-an tong kachechini ma. Mante labangso kangbodet kopi apharman si kangbodetlo, non het jot sitame West Karbi Anglong le pupe sitame inut a-okorjang aphan pathilotlo di. Lahuilo ke mati, Namrata a-case ke recently a-case lo. Lata la human trafficking alongsi damlo ke mati. Kalang. Athema human trafficking ke do-o, na mane bepar aphan ta ponji. Mane mo pen DC ta thanlo mati, SP ta than ponlo mati di. Prostitution anatthu so-arlo atum aphan arta kekom a-so-arlo aphan nep pon, ponpo. Anke han ane chojor damdet. Labangso angdeng abang jongsi ilitum akhei along mata kacherapdun kok pute itum kekhamkhe sungkrungji. Sita akaprek bahira pen kevangchot amonit atumsi labangso nangkeklem chot pulote ladak abang asap o kekhamkhedun mane ilitum ahin pen akejoi do. Sita non abang ke asitin along ta akesung abang ke lahelo, ilitum akhei atum amatsi hadak kachijokdun dokok. Drugs anatthu punoi mo pen thanbom hedi. Drugs kejor ta ilitum amonit atumsi dobom. Ilitum a-osomar atum aphan pachobom pulote kosonsi nangli khamkhedunpo. Non abang ke laso situation si itum nangleroklo. Laso apotsi kadokave a-Karbi a-society as a whole amatsi cheroktok pensi ilitum do nangji. A-parents atum, osomar do a-parents atum pulote ladak abang ke kematha dam nangji ason dopiklo, so-arlo aphan. Menmen laso oso aphan aning hang aling kepadam. Asai tin amat khamkhedun nangji pu aphan neli pu ingtungte. Sitame laso oso aphan kepaklem kepadam, choklem chodam akengkam tin along khamkhedunde sitame la-an thakthaksi a-guardian atum abang ke chelangdun charibom nangji. Kodaksi kedam ma, mat pensi kachetong ma, labang ke anke chinidun nangji. Athema lason aghotona kave kali dopiklo, osomar penang an an, a-osomar kangbo, nane chojor damdet, ha Nepal pondet tangho, Bangalore pondetpo, nangchiruiredet lason ta do-o. Lahui helo itum abang ke human trafficking along kelut abang ke. Jing pen abang ke nelitum abang ke arloso atum aphan sitame kaita pubomlo 181 a number do, toll free number, lake majok le phone call pusitame hadak nang respond po. Non immediate itum along OSC pu do, lake so-arlo atum aphan keraikom isi a scheme lo. Menmen akesung pulote latum alongsi information abangke pinangpo. OSC non amat ke headquarter alongsi donangji pusitame latum office abangke rented Dongkamukam si dolo bam, dobomlang he itum West Karbi Anglong abangke seta non ahem kimbomlo, dak headquarter along nanglepo, Hamren along nanglepo. Lake alanglitum klembomlo, arji dingklui pensi klemlo, pining an ningkan phli, ningkan pho an dokoklo bon. Keklembom. Lasi lasonsi akejoi seta melongbomlo.